Bilten nouvel pour sa Mardi le 15 Zanvye, bonswar. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Labank Santral in sispann license Double Click Exchange Pty Limited ki permet li ofer servis transfer larzan aletranze. Lapolis pou konmans enpoz lamann lo bann drayver ki stasyonn zot transpor dan larantre terminal bis anvil. En nouvo prodwi fer ek lanwa kokodmer i vin lo marse, Minister Lanvironnman in dir ki litilizasyon sa matyer premyer pou ganny byen sirveye. E in annan koudfe e leksplozyon dan en batiman dan distrik Westland, kapital Kenya, e group Al-Shabaab in dir ki responsab. Parlman Britanik i ekspekte vote tanto lo plan Premye Minis Theresa May pour tir zot pei dan Linyon Eropeen le 29 Mars. Nou al lo bann detay aprezan. Labank Santral in sispann license Double Click Exchange Pty Limited ki permet li ofer servis transfer larzan aletranze. Apartir ozordi, Double Click Exchange i nepli kapab ofer kliyan sa servis, me malgre sa, i kapab kontinyen son biznes aste e vann deviz etranzer, me anba sirveyans Labank Santral. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki Labank Santral in fer sa desizyon apre ki zot in dekouver ki sa lenstitisyon finansyel pa ti pe swiv serten lalwa ki gouvern son loperasyon. Double Click Exchange Pty Limited, ki annan 8 an depi ki ler i an operasyon, i annan antou wit brans lo Mahé, Praslin ek La Digue, kot i aste e revann deviz etranzer e osi ofer servis transfer larzan aletranze atraver Western Union oubyen Ria Money. Dan term finansyel, sa lenstitisyon i tonm dan klas A, ki vedir i annan drwa ofer sa de servis. Me apartir ozordi, menm si i kapab kontinyen vann e aste deviz etranzer, Double Click Exchange i nepli annan drwa ofer servis transfer larzan aletranze. Sa apre ki Labank Santral in sispann son license ki permet li fer sa. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki vizit ki'n fer kot sa lenstitisyon in montre ki i pa ti pe swiv serten bann lalwa ki gouvern son loperasyon. Nou pa kapab dir sa bann defayans ki annan enn par enn. Me ki nou kapab dir zeneralman, se ki i annan bann defayans dan bann kontrol entern ki nou pa war i alaoter. E si pa alaoter, i kapab arive ki sa lenstitisyon i manke ki en keksoz i esap li e sistenm finansyel pei i ganny afekte. Par egzanp, pa kit rikord. Lalwa i dir pour dir ou bezwen annan rikord lo bann tranzaksyon. Me apard sa defayans mank serten rikord bann tranzaksyon transfer larzan, kwa ankor ki sa lenstitisyon finansyel in fer ki fer li merit son license transfer larzan ganny sispann, e eski prezans direkter init ki fer lanket dan bann krim finansyel FIU, Msye Philippe Moustache, akote Gouverner Labank Santral, i vedir ki Double Click Exchange ti osi enkli dan bann krim finansyel tel ki blansisaz larzan? Sa sispansyon ki nou'n fer, nou pa pe dir pour dir Double Click in al angaz li dan blansisaz larzan. Labank Santral avek FIU i annan responsabilite pour zot egzamin lenstitisyon finansyel ki tonm anba Labank Santral. Ler nou fer egzaminasyon, sa lenformasyon i ant Labank Santral oubyen FIU avek sa lenstitisyon. I en lenformasyon prive. Anba lalwa, Labank Santral i annan en responsabilite pour gard sa travay ki i fer avek en lenstitisyon finansyel konfidansyel. So, mon pou kas lalwa la, mwan. So, mon pa kapab donn ou detay lo sa bann defayans. What about sa kliyan li ki ti annan sa relasyon avek Double Click? Zot pa owe li en pe plis leksplikasyon? Petet pour sa kliyan, i ti a kontan konn detay akoz nou'n fer sa. Me sa ki devret satisfer li, se ki sa desizyon ki Labank Santral in pran i dan son zentere. Akoz si demen ti ariv en keksoz mal, li osi ti kapab ganny afekte. So, sa desizyon ki nou'n pran i dan zentere tou dimoun. I dan zentere sa lenstitisyon li menm, pour dir nou bezwen fer monte nou standar, e pour pei, pour dir Labank Santral i serye ler i donn nou en license. Gouverner Abel i dir ki Labank Santral pe donn Double Click Exchange plizyer dele letan, maksimonm ki pou ale pour 4 mwan, pour rektifye bann diferan defayans ki'n ganny idantifye, e apre sa Labank Santral i ekspekte reevalye li pour vwar progre ki annan. E si sa i an akor avek bann demann Labank Santral, i a kapab reganny son license fer transfer larzan aletranze. Gouverner Abel in fer remarke ki menm si zot pa anonse dan medya, dan lepase zot in pran plizyer aksyon kont plizyer biro desanz ki pa'n respekte lalwa. E la Labank Santral in vin devan medya akoz sa sitiasyon i afekte kliyan ki servi sa servis direkteman. Zis pour note ki avek Double Click Exchange ki'n tanporerman ganny tire dan sistenm ofer servis transfer larzan aletranze, i reste 12 lezot biro desanz ki ofer sa servis dan pei. Lo son kote, propriyeter Double Click Exchange Pty Limited in dir ki se bomaten ki Labank Santral in ekri pour dir li ki i pe sispann son license transfer larzan aletranze. Msye Mudeta Gunatilake in osi dir ki i pe fer tou pour rektifye bann defayans o pli vit posib, parey Labank Santral in rekomande. Msye Gunatilake, ki ti koz avek nou lo telefonn ta apremidi, in dir ki premye fwa ki en tel sitiasyon i arive avek son lenstitisyon finansyel. It doesn't mean Double Click is to cease operations or the license has been revoked or anything like that. It is just till their recommendations and those improvements are made. They actually gave the report to us this morning, but they have already informed the press at the same time. I believe that is part of central bank procedure. This is not to create panic or worry about it. We are confident that in a few days, actually, we can rectify the shortcomings. They have given us some points to rectify. And in a matter of few days, we can rectify those ones and normalize services. It's not anything we are too worried about because we have seen the concern. We can rectify this in a matter of few days. But they were saying one of the issues was a lack of records of the different transactions that were conducted. What do you have to say about this? Yes, it is the way we record it. Some of the things we were recording, some of the information they requested could have been missing because we have many branches and some of the cashiers are not recording certain information. There could have been lack, so we have put, even though some were captured, so we are taking the remedial action to ensure that the better capture of that information is there. This is something that is being done and that can be done very quickly. So some information that was captured was not sufficient for them. They wanted us to keep more records, detailed records and hard copies, not just entering on our system, for example. So this is something as per central bank requirement, and this is important for people walking into the branches to understand as well when we ask for records and identification. This is why, because we are trying to comply with our requirements. Apartir sa semenn, lapolis pou enpoz en lamann 200 roupi lo tou drayver ki stasyonn zot transpor dan larantre stasyon bis anvil. Asistan Sirentandan Antoine Denous in dir ki pey lamann i vin apre ki a plizyer repriz, sa bann drayver pa'n swiv konsey verbal lapolis pour zot pa stasyonn dan sa landrwa. Larantre stasyon bis anvil ki bord avek Laveni 5 Zen i enn ki tre frekante par pyeton e drayver, e sa pa zis drayver SPTC. Lezot transpor prive, enkli taksi pirat, i stasyonn dan sa landrwa, souvan pour esper kliyan. Asistan Sirentandan Antoine Denous in dir ki sa bann transpor i poz en danze pour trafik ki antre e sorti dan sa landrwa, e manm piblik in osi eksprim konsern lo sa sitiasyon. I vre, i annan problenm, e mon pa kapab dir pour dir napa. I annan problenm. Nou pa kapab met dimoun statik laba, be ler nou patrol i pase, nou kler sa landrwa, me still i vini. E mon krwar bann dimoun i annan ki vini akoz i annan supermarket la, serten ki vin park, ki vin rod en kours, me sa nou pa antre ladan. Nou pour nou, se ki nou enpliman sa ki lalwa i dir nou enplimante. Tou drayver ki stasyonn zot transpor dan larantre stasyon bis anvil pou pey en lamann 200 roupi ler zofisye lapolis i trouv zot transpor dan sa landrwa, vi ki sa landrwa i en no parking. E ler nou pe pase, nou pe fer sir ki sa landrwa i reste kler. Kler pour depi bisto. Akoz i en no parking area, e no parking area i reste no parking area. Savedir SPTC menm dan sa landrwa, ler larantre la, pa pou kapab met son bann bis li. Non, si i en no parking area, nou menm i en no parking area, akoz no parking area i pa pour zis en group dimoun. OK? No parking area i pour tou dimoun. Msye Denous in azoute ki pey lamann i vin apre ki a plizyer repriz, sa bann drayver pa'n swiv konsey verbal lapolis pour zot pa stasyonn dan larantre stasyon bis anvil. I dir ki lapolis pou ranforsi son patrol. Olye pas petet tou le 1 erdtan, swa tou le 1 erdtan edmi, tanzantan nou pase. E prezan konmans issue bann fines. Fines sa bann driver, e si sa bann dimoun pa peye, se met case ankour. Ler nou met case ankour, nou dir ek lakour, be la la, sa boug i park dan landrwa kot nou pe kontinyelman warn li, i pa pe ekout nou. Lakour ava deside ki pou fer avek zot. E sa lofans ki nou met zot anba la, i anmenn perdi driving license. OK? I annan fine 10 000 roupi. So, nou pa pe zis pran li alalezer. Nou konnen pour dir i en problenm, OK? E nou bezwen fer fason pour nou sort out sa problenm avan ler keksoz i vin pli grav. En nouvo prodwi ki'n fer avek lanwa kokodmerse ki'n vin lo marse, sa i prodiksyon en lakonpannyen lokal. Minister Lanvironnman i dir ki zot pou swiv sa bann lakonpannyen de pre pour fer sir ki sa ki fer avek lanwa kokodmer, kokodmer i en lespes proteze, pe ganny servi dan en fason legal. Apre laprouvasyon ki Minister Lanvironnman ti donnen an 2017 pour servi nwa kokodmer konman en prodwi avek valer azoute, en nouvo prodwi in vin lo marse lokal. Sa i en konfitir ki ganny fer avek kokodmer par Willow Ventures, ki ganny zere par David Loyoke ek Wilson Nancy. Me zot pa'n aksepte pour fer en entervyou avek SBC. Apard ki Willow Ventures, Island Scent, Bill and Co Pty e Kikin, i sa trwa lezot lakonpannyen ki'n ganny permi pour servi nwa kokodmer konman en prodwi avek valer azoute. Zot pou lans zot prodwi pli tar. Sa bann lakonpannyen pe propoze pour fer bann prodwi manze, medikal e prodwi lapo. Pour evite ki sa i ankouraz plis vol kokodmer dan bann park nasyonal, Marie-May Mugaile, direkter zeneral dan seksyon konservasyon kot Minister Lanvironnman, i dir ki zot pe siperviz lafason ki sa bann diferan biznes pe ganny e servi kokodmer. Nou fer sir ki zot pe ganny zot bann kokodmer dan en fason ki legal, savedir zot pe ganny li avek bann producers ki nou konnen. Fer si zot annan bann export ki zot bezwen fer, sak fwa zot annan en consignment, zot bezwen vin kot nou, fer en aplikasyon. E la bann staff i ale vizite, nou enspekte, nou peze sa bann kantite ki zot pe dir nou, nou fer sir ki an liny avek sa bann kantite kokodmer ki zot in gannyen. E la nou kapab fer sir ki zot pe fer keksoz an liny avek nou bann kondisyon ki nou'n mete, osi byen ki Kokodmer Management Decree. I pran 6 a 10 an pour en kokodmer matir. Minister Lanvironnman in met bann polisi pour fer sir ki i toultan annan en bon popilasyon kokodmer. Letan ki nou'n antre dan bann diskisyon avek bann diferan kandida ki pe travay avek kokodmer, nou'n sey negosye ki nou fer li, bann pri, nou fer li ase eleve, ki sa i kapab kontrol lakantite dimoun ki servi sa prodwi, e sa menm sans prezan ki fer, i fer menm pti gin sa market e ki met less pressure lo sa stok e popilasyon kokodmer ki nou annan. I pa pou zis readily available partou kot nou pou annan en gran kantite demann ki prezan ki kapab vin perversiv pour lespes. Nou pe promote dimoun pour zot plant zot kokodmer kot zot, ki dan lonterm sa pa disparet, e ki mwan, mon zanfan, ou zanfan, ek bann ki vin apre nou i a kapab kontinyen enjoy kokodmer. Par kont, pa tou dimoun ki asire ki sa pou anpese ki kokodmer i ganny vole. Msye Lindsay Chanseng, tyermenn group ki pran aksyon pour protez bann plant, i dir ki sa nouvo linisyativ pou bon pour nou lekonomi, me sa i kapab vin en danze pour popilasyon kokodmer. Mwan, personnelman, mon krwar pour dir, an teori, tou keksoz i la. An pratik, mwan, mon krwar ki dan bann pti zil, pour met bann lalwa an, konbyen mon kapab dir, enplimant bann lalwa, i tre difisil, parski dan bann pti zil, tou dimoun i fanmye. Kontra ki Minister Lanvironnman i donnen pour eksplwat nwa kokodmer i selman pour 2 an. Alafen sa kontra, minister pou revwar sa bann prodwi e loportinite pou ouver pour lezot ki annan nouvo propozisyon. Par kont, Minister Lanvironnman i dir ki zot pa pou donn permi plis ki senk lakonpannyen avek bi pour kontrol lakantite kokodmer ki pou ganny servi. Nou retourn lo nouvel nasyonal. I annan Departman Lanplwa ki'n deside pour reviz plizyer son bann fre ki i ti pe sarze pour bann servis lanplwa. Sa i enkli logmantasyon dan fre atestasyon ki bann anplwayer ki pe rod travayer etranze i bezwen peye pour zot kontra, e osi bann fre pour redundancy ki'n ogmante. Parmi bann nouvo fre, i annan enn pour laplikasyon ek en lot pour fer rapel ki avan pa ti egziste. Cabinet in aprouv sa bann revizyon dan son premye rankont pour sa lannen ki ti fer le 9 Zanvye e i reste pour zot ganny aprouve pour vin lalwa par Biro Attorney Zeneral. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Josh Baker, i dir ki lakantite travayer etranze dan pei in plis ki triple okour bann lannen ki'n pase, sorti 5000 an 2014 pour ariv 17,000 an 2017. E avek sa logmantasyon, parmi bann fre ki Departman Lanplwa in vwar neseser pour revize, i annan atestasyon kontra pour bann travayer etranze ki avan ti kout 500 roupi, me aprezan i pou ogmante par 250 roupi pour vin 750 roupi. Avek bi pour asire ki nou delivre en servis bokou pli efikas e bokou pli vit, akoz nou'n santi pour dir dan lentansite e lakantite laplikasyon ki nou pe vwar lannen par lannen ki kontinyelman ogmante, e i annan nesesite pour nou reget en pti pe nou bann fees. I annan en bon pe bann fees ki'n pran letan, ki pa ankor ganny review. I annan ki ganny review, monte, desann tou resaman. E alor, nou'n pran en desizyon la ki moman in arive kot i enportan pour nou reget sa. Atestasyon kontra, savedir ki ou bezwen fer sir ki provizyon sa kontra i anliny avek lalwa lanplwa Sesel. Dezyenmman, anplwayer ki anploy travayer etranze kontinyelman refize pour soumet kontra pour ateste. E ou bezwen pran letan pour call zot, telefonn zot, ekrir zot a tou moman donnen pour zot kapab soumet sa. Ou kapab mazinen ki kantite lentansite ki sa i anmennen tou le lannen lo nou bann zofisye. Avan, okenn anplwayer ki ti fer zot travayer aret travay, oubyen sa ki nou apel redundancy pour diferan rezon, ti pey selman 300 roupi. Me dezorme, fre redundancy pou depan lo lakantite travayer ki enplike. Pour enn a senk travayer, i pou free. 6 a 20 travayer pou vin 700 roupi, 21 a 50 travayer, 800 roupi, e 51 travayer an montan 1000 roupi. Sa 300 roupi ti ganny entrodwir, anefe ti ganny increase an 2006, si mon pa tronpe, an 2006. Savedir en bon pe letan pase ki annan sa 300 roupi ki nou pe fer. So, irrespective kantite travayer ki ou pe fer redundant, ou pey 300 roupi par aplikasyon. Sa ki nou'n kapab konstate, se ki i annan en logmantasyon dan lakantite biznes ki pe fer redundant travayer. OK? Enn a senk, senk a 20, 20 a 50, i annan varyasyon lo kantite dimoun ki pe fer redundant. E redundancy i pe vin konman lo en regular basis. Tanzantan i increase. Mon krwar zot in tande dan zournal zot menm, detanzantan ou tande pour dir i annan en lorganizasyon kelkonk pe fer redundant. E nou, nou'n santi pour dir, then again, si ou pe fer en dimoun redundant, ou pey 300 roupi, be nou krwar i pa zis pour bann ki pe fer redundant 300, pour ou kapab pey zis 300 roupi. Avan sa, si en anplwaye ti pe rod GOP, ti pey zis pour son GOP. Aprezan, i posib bezwen pey 150 roupi pour sa laplikasyon e 250 roupi pour fer rapel si son laplikasyon i rezete e i pa satisfe. Sa de nouvo fre pa pou ganny ranbourse. Okenn anplwayer ki anvi anploy okenn travayer etranze dan Sesel ozordi, i vin kot Departman Lanplwa, i soumet en aplikasyon, i follow bann prosedir advert, soumisyon bann dokiman neseser, i pa pey nanryen. E zofisye zis i asize, i process sa. Ou kapab konpran ozordi pour process ant 15,000 a 20,000 aplikasyon on a yearly basis, ki volume ki nou pe koz lo la, avek sa pti git resours ki nou annan. OK? So, nou'n pran desizyon pour nou, on a case by case basis, dir ki ou kapab submit en aplikasyon, me selman ou annan 20 post. I pa 150 roupi par post. I 150 roupi par aplikasyon. Minister Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil i dir ki i pa kapab fer komanter lo sa ka sispe trafik imen e fer fo papye. Sekreter Prensipal Departman Lanplwa, Jules Baker, i dir minister pa pou diskit sa ka akoz i dan lanmen lapolis. En o zofisye Minister Zafer Etranzer ki ti en ansyen travayer Minister Lanplwa, ansanm avek trwa lezot sispe, i anba detansyon lapolis an koneksyon avek sa ka. I pa pou normal pour mwan fer okenn komanter lo behalf Departman Lanplwa ou menm Minister Lanplwa, Imigrasyon avek Leta Sivil, akoz mon pa anvi konpromiz okenn pozisyon gouvernman lo sa size. Mon krwar lapolis pe fer zot louvraz, donn zot ase letan pour zot anmenn bann fe devan lakour, e lakour i ava pran the proper course of justice, baze lo bann levidans ki ava met devan zot pran, e letan desizyon ava ganny pran, kekfwa Departman Lanplwa a kapab annan son komanter pour fer lo sa size. Lapolis in raporte ki Kenneth Vidot, sa zonm 30 an sorti Cascade ki ti ganny raporte manke le 1er Zanvye e apre ganny retrouve le 5 Zanvye, in mor ozordi. Kenneth ti ganny ranmase dan lanmar pros avek CCCL, i ti ganny admit lopital e pli tar transfer dan unit swen entansif. Lapolis i dir zot ankor pe esper rezilta letopsi pour determin lakoz son lanmor. Zot dir zot pe osi esper rapor medikal pour kapab konplet sa lanket, swivan rapor fer par serten manm son fanmir, konmkwa ki lapolis ti'n bat li ler zot ti aret li le 28 Desanm. E avek sa nou arive lafen sa bilten, me avan terminen, nou revwar bann gran tit. Labank Santral in sispann license Double Click Exchange Pty Limited ki permet li ofer servis transfer larzan aletranze. Lapolis pou konmans enpoz lanmann lo bann drayver ki stasyonn zot transpor dan larantre terminal bis anvil. En nouvo prodwi fer avek lanwa kokodmer i vin lo marse, Minister Lanvironnman in dir ki litilizasyon sa matyer premyer pou ganny byen sirveye. In annan koudfe, leksplozyon dan en batiman dan distrik Westland dan kapital Kenya e group Al-Shabaab in dir ki responsab. E Parlman Britanik ekspekte vote tanto lo plan Premye Minis Theresa May pour tir zot pei dan Linyon Eropeen le 29 Mars. Avek sa, nou termin sa bilten nouvel. Apre previzyon letan, zot kapab swiv nouvel sports avek Ronnie Solin. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.